Hi guys, pulen ang blena hambaya photo. Narokto ang tini kaisa resap nai tini ang resap ang no ani compose no narok khana itong di ani amno sajak yang kin rok share iba like khladi te comment khladi te bell icon herodi tapok di. Ani sumsok tong mano nung nakaririkha ani saya tong mano nung susawirikha ani sumsok tong mano nung nakaririkha ani saya tong mano nung susawirikha jisune Nano painaka ning cross ni ke tharba nano hamjang ma bagi nano painaka ning cross ni ke tharba nano hamjang ma bagi ani susok tong mano nakaririkha ani saya tong mano nung susawirikha jisune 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 ang imang sawi tong fru Nano lama fluka Nano bamsa faika ang imang sawi tong fru Nano lama fluka Nano tidul faika ani susok tong mano nang nakaririkha ani saya tong mano nang susawirikha jisune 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 Berkai hambai norok khnai tong te ang video krak tala upload khlainai nong bagi norok soyawi nai tong ani channel no te norok channel no subscribe khlai di abun bagi hambai norok no jotor